Cançon 39, Retour au réel. Pichon, me siáu belèu un pauc esmarrat un pareu de jorns sus La Fontaine, un pareu de jorns sus lo Lion d'Arle, e n'entende d'aicí ben quauquis-uns que començon de romegar. I ben brave, mocadèu, mai se nos parlava un pauc dau virus, un pauc di mascas, un pauc de Raoult. Basta, se reveniá quand meme is afaires que nos ocupan mai que mai dins aquesta periòda sensibla, e, pelèu que de nos amusar emé sa literatura, se nos disiá son franc Valentin sus tot aquò, picariá belèu au ròde. Bon, vai ben, s'es ansin, me vau esvedelar e i vau anar de tot mon lòng. Mai belèu, avant d'atacar, fai mestier de dire que siáu pas pus fòrt que lis autres e qu'aqueli qu'an de prendre de decisions dins una situacion monte se ditz tot e lo contrari de tot, lis enveje gaire e meme de còps li planhe. I pas per aquò pasmens que fau tot i passar e faire lo canard mut sus li mancaments e li cofas qu'an fach, que fan e que faràn. Sus li mascas, per exemple, aurián dich a la debuta que ne'n mancava e qu'anavan faire son possible per ne'n faire venir e per ne'n fabricar, mai que per lo moment li reservavan i soanhants, toti l'aurián comprés, e sariá estat mai clar e mai franc que d'assajar de nos faire creire que servián de ren, per, 8 jorns après, revenir sus si dire e ne'n comandar pièi dins toti li relargs, en estent mens performants que li Carrefour, Leclerc o Auchan. E aquò corrent pròche, parier per li blòdas e parier per li tèsts. De pas aguer dich lo verai tre la debuta, fai que desenant pus res li crei e toti i prèstan d'idèas de darrier la tèsta, d'atitudas faussas e sornarudas, e ne'n fan li diables que son belèu pas, meme se son segur pas li Bon Dieu que se creson d'èstre. Un, au rebós, qu'es belèu lo Bon Dieu, es lo Raoult. Aqueu, emé si peu lòng, son franc-parlar, sa baga a tèsta de mòrt, son testarditge, si reguinhadas e sa cloroquina, ben, vos vau dire, ieu, m'agrada. Ai l'impression de quauqu'un que parla clar, que cèrca pas de s'aparar darrier de protocòles interminables que saràn en plaça dins 6 mes, quora sarem toti mòrts, de quauqu'un que practica un empirisme plen de bon sens, s'apielant sus son experiéncia personala, mai tanben sus lo debanar ordinari e ben conegut d'aquelis infeccions viralas, e enfin, sus tota la literatura medicala e estatistica en rapòrt emb aquela mena de virus. Basta, ai l'impression de quauqu'un qu'a li pès sus tèrra, que vòu a tota fòrça e d'en promier jogar son ròtle de mètge, valent a dire sonhar, assajar çò qu'a dejà capitat, donar una responsa i malauts que se presentan e córrer, responsable, lo bèu risc de la vida, qu'es en meme temps, e per un còp lo en meme temps pesa tot son pes, qu'es en meme temps lo risc tragic de la mòrt. E ben, aquí mai, lo Macron, la Besina, lo Véran, lo Salomon, vesèm ben que, maugrat sa tèsta atipica de Don Quichòt dau Pòrt Vielh, lo tipe èra pas un arlèri e qu'aviá quand meme pron de pes dins la profession, au nivèu nacionau coma au nivèu internacionau, luòga de conejar 15 jorns e de tortilhar dau cuou coma s'avián li vèrmes, aurián mièlhs fach de lo laissar libre e responsable de potringuejar, eu e toti aqueli que pensavan coma eu a son idèa, mé remèdi la cloroquina que còsta ren, que presenta quasi ges de risc e que podiá èstre disponible sus lo moment. An fach l'ENA li tipes e comprenon pas aquò. En qué sèrv, coquin de sòrt, d'anar ais escòlas jusqu'a 40 ans? De qué i aprenon dins si pepinièras de tecnocratas, coma disiá l'erborista de Malhana?